Helo 'na, fi'n fisi heddi wrthi yn cymoni'r hen botiau yma lan i ddod â bach o liw rhwng nawr a'r Nadolig. Ie, y Nadolig, bois bach. Dewch, i le mae'r amser ma'n mynd? Wel, diolch o galon i Esme o ardal Cwm Gwendreth am gysylltu i holi pa fath o bethau chi'n ei blannu yn ein potiau ni nawr i ddod â bach o liw ar gyfer yr Hydref. Nawr, fel welwch chi yn y potyn yma, mae'r petunias a'r lobelia, wel, maen nhw wedi mynd hibo'u gorau. Felly, dim ond un peth sydd i'r rhain, y domen gompost. Dwi hefyd am symud ychydig o'r hen gompost o'r potyn yma mwyn ychwanegu compost newydd i mewn fydd yn dod â bwyd i'r planhigion fyddai'n ei plannu. Ond fyddai ddim yn gwastraffu'r compost yma, cofiwch, byddai'n gosod i mewn i botyn arall ar gyfer y pelargoniums. Fan hyn, wi'n mynd i blannu'r violas bach melyn yma. Mae'r rhain yn heili'r pansy, a maen nhw'n tyfu'n eithriadol o dda yn ystod y tywydd o'r. A peth gorau amdanyn nhw yw, sim angen rhyw lawer o ofal, newn nhw tyfu fan hyn yn hapus braf, ond wi wrth y modd gyda'r blodau, maen nhw'n edrych fel rhyw wynebau bach, maen nhw'n gymeriadau, a newn nhw oleio rhyw gornel fach dywych o'r ardd yn ystod y misoedd nesaf. Nawr, chi siŵr fod meddwl bod rhywbeth yn mela ar y boi yma, pam bod ddim yn cael gwared ar yr holl flodau hyfryd yma yn y potyn yma a nwythau dal yn edrych mor dda? Wel, a gweud y gwir, pelargoniums yw'r rhain, a gyda pelargoniums, dyn nhw ddim yn or-hoff o'r tywydd o'r. A phan fydd hi'n rhewi, wel, bydd y planhigion yma yn dioddau. Felly, fi'n awyddus i gwni pob un ohonyn nhw, i ail blannu nhw mewn i botyn bach, llai o faint, ac wedyn defnyddio'r cafan yma ar gyfer peth wmbreth o flodau sydd gyda fi fan hyn. Defnyddiwch ffordd llaw i gwni'r gwreiddiau yn ofalus, yn enwedig gyda'r phlanhigion chi eisiau eu cadw, gan bod ni eisiau cynnal gymaint o wreiddiau ag sy'n bosib. Wi am blannu'r rhain i gyd yn dyn yn y potyn llai o faint yma fan hyn, fel a chai storio nhw wedyn yn y tŷ gwydyr yn ystod y gaeaf. Yn gywir fel nes i gyda'r potyn blaenorol, fi wedi gosod haenen ffres o gompost fan hyn yn barod i blannu'r planhigion newydd. Ond chi siŵr fod meddwl pam dwi'n ail ddefnyddio'r hen gompost gyda'r pelargoniums? Wel, dwi ddim yn awyddus i'r pelargoniums i dyfu ryw lawer dros y gaeaf. Felly bydd y defnyddio compost newydd llawn maith yn gorfodi nhw i dyfu mwy. Felly wi'n hapus bod nhw'n defnyddio'r hen gompost yma i difu'n araf. Nawr, gyda'r rhain wedi gwasgu'n dyn fel hyn, maen nhw fel penwaig bach mewn tin, mae eisiau teneuon o tymed bach fel bod yr ar yn gallu treiddio o amgylch y dail. Ond os nag oes tŷ gwydyr gyda chi, wel mae hwn yn dip da iawn. Gallwch chi ddefnyddio y pethau chi'n ei torri fel hyn, dim ond bod chi'n tynnu'r blodau, ac ail blannu nhw yn doriadau mewn i botiau, a fe wneith rein gitio a gwreiddio, a dyw hwnna wrth gwrs ddim yn cymryd gormod o le, a chi roi hwn ar silff ffenest cynnes yn y tŷ, a flwyddyn nesaf bydd gyda chi llwyth o pelargoniums yn barod i blannu. Cofiwch dynnu unrhyw goesynau blodau neu ddail diangen oddi ar y planhigyn rhag iddo fo gymryd yr egni i gyd. Nawr, wrth feddwl am greu'r plantyr hyfryd yna ar gyfer yr Hydref, mae yna ddoi beth mae angen i ni ganolbwyntio arnyn nhw, y dail a'r blodau. Enghraifft, y rhedyn yma fan hyn. Nawr, dychmygwch, wrth bod hwn yn troi'n rhyw oren fflamgoch yn hwyrach yn yr Hydref ac yn crino, bydd e'n dod â rhyw dan i genol y plantyr. Hefyd, mae gyda chi blanhigion fel yr ewcras yma, y porffori piws fan hyn, a'r melyn gwyrdd fan hyn. Ac yn y blaen wedyn, dwi am blannu cwcwch y mynach neu cyclamen, achos maen nhw'n blodeuon eithriadol o dda yn ystod y gaeaf. Felly, y cam nesaf, cam fwyaf cyffrous wrth gwrs, yw i fynd ati i blannu popeth. Wel, wi'n bles iawn dy'r plantyr yma, mae rhaid i fi gyfaddau, a gobeithio deith e â digon o liw rhynt nawr ar Nadolig. A chofiwch, dim angen rhyw lawer o ofal arnyn nhw, digon o law yn y tywydd ar hyn o bryd, felly peidiwch â dyfrio, ond un peth sydd angen tipyn o ofal ydy'r pelargoniums wrth gwrs. Felly, wi am osod reina yn niogelwch y tai gwydyr. Tan y tro nesa, joiwch y garddio.